А где мультик, да? Уже полтора часа. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Тахан ХӀирийстане из событеш хинна 32 шу дола ди да вайна. Цул гӀулакха царна тӀера, вай байначарна массанена тӀера сагӀа доаккхаш, укх Париже вӀашагӀкхийтта тхо. Дала цига мел байначарех Дала къахетам болба, цига моттиг Дала даькъала йойла. Дала цу тайпара бала ма боаккхалба вай къамага, бусалба мел болчарга. ТӀаккха тахан дакъа, дола дакъа доацаш байна корта боагӀаш дукха ба. Къахетам болча АллахӀа дикача оагӀорахьа хьайистейла цар. Тахан 92-й год яхар боккха бала ба ер вай мехка тӀабенар. Цул боккхагӀа бала хиннабац вай, 44-й год тӀабенар мехка даьха бала беце. Дала укх тайпара, цу тайпара Дала бала ма боаккхалба. Цул гӀулакха тахан укхаза хоза вӀашагӀкхийтта, дукха нах вӀашагӀкхийтта укхаза. Е гӀулакх хӀара шера, е 92-й год, е 44-й год бахьан долаш, хӀара шера нах вӀашагӀтехаш, е хьалха баьнна, е нах хьатӀакхайкаш, хоза сагӀа доаккхаш моттиг я хӀара укх кегийча наха. Къаьстта укх кегийча наха, укх Микаила, укх новкъоста баркал аргдар аз. Массанега салам-моаршал да шуга. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Дала ший вӀашагӀкхетар беркате долда. Сулеймана аьнначун тӀа, ер аьнна аьннад дукхагӀдар. Аз фу аргда аьлча, гӀулакха къахьегача наха баркал ала ловш, сона вай дӀадоладаьчарна, Укхаза хьа мел баьхкача кагийча наха, кхалнаха, вай цӀагӀа укхаза сагӀа мел денначар Дала ший къоабал сагӀа долда, байначарна Дала гешт долда, Дала къахетам болба. Ер мо моттигаш вӀашагӀдеттал дезаш, яхь йолаш вола саг хьавӀа везаш ва, ший могар де деза дӀа-хьа довза долаш. Хоза моттиг я, со се гаьнара вена, укхаза нах бовз. Дала ший ираз долаш беркате вахар хилда бусалба наьха, вай гӀалгӀай къаман. Дала ший яхь йолаш дӀадаха, вайна ма хетта яхь йолаш дӀадаха низ лолба вайна Везан Дала. Ший вазхамал Дала, ший Даьла къахетам хилба вайна массанена, барт болаш дӀадаха низ лолба. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сайран хьал шун, бусалба вежарий, йижарий. Тхо тахан гулдалар 92-й года хинна Ӏазап, иштта цхьа сагото я гулденна да. Вайначун массанена Дала зерат къоабал долда. Кхы ала дукха хац сона. Дала маьлехь долда мел вайнача сага. Сайре дика хилда шун. Тахан вӀашагӀкхийтта боккхагӀчар ма аллара, байначарна тӀера сагӀа даккха да. ВӀашагӀдовза дезар. Кхы аттох доккха хӀама дац укхаза, байначарна Дала гешт долда ала мара. Цу денз молодойчарга дар аз, из къоначарга. Шоай ала дезаш проект хӀама для молодёжи юкъе яккха езаш хӀама я аьнна шоашта бакъахьа хете, къаман сий айдергдолаш, эхь хургдоацаш хӀама. Оаш по интернет-странице, мала страница связи де хӀама хуле, проект обсудить дергде, дагадоадергда, къамо яхача тайпара, из мегаш вайна дале, цунах пайда хургболаш бале. Из проект юкъе йоаккхаргья вай. Цунна да выставкаш, сагӀаш, шера шозза доаккхаш, сагӀа да вӀашагӀкхеташ. А выставкаш вай хьашт мел де йиш йолаш да вай. ВӀашагӀ вай барт хилча. А вӀашагӀ дашар дезар долда вайна.